Saya coba untuk balik lagi, saya melewati dua truk ini. Di antara dua truk ini yang sangat sempit, saya coba lewat dan sudah melewati celah ya. Kita akan coba lagi di konten-konten yang menginfokan mengenai tol Cimahi Cibitung seksi 2 ya. Dan di konten berikutnya nanti akan saya coba infokan mengenai gerbang tol Cikias yang diganti